kan zohtu nan kut kan tlaih hna. Ka hin view zong kan vun tlawm ngai rih nain kan vun thok ko lai caan a sau sual ah. Ka page a rak ka follow tu le a rak ka zoh tawntu tu zing ah hin hi kan nih le cu zing si US lei belte cu zan a si lai. Hika hin tutan cu guest ka vun ngei kho i kan guest kan hmuhmi hi tampi chim a hau ti lo. Kan hmuh zong hin ahodah si cu kan vun theih ko lai introduction kha tampi ka vun tuah ti lai lo. Hika hin kan Lai paṭhawng peih champion Biak Hmun Sang he atutan ah hin kan vun ṭhuṭi i atutan hi kan tlangtar i kan hmuh bantukin UFC 311 prediction kha si i mah kongkau pinah khan peih kongkau zong kha tlawmpal vun hal khawh kan i zuam lai. I atutan kan vun ṭhut hi cu interview tuk kha vun si lai lo bia i ruah prediction tuah a vun si caah khan kan bia zong kha kan i tan pah lai i a herh ahcun hei tinak cun kan ruah ning tete kha vun i hrawm a si lai caah khan a kan zohtu a ruah zia rak kan thiam hram u tiah kan in nawl hmasa hna. I mah vial kha introduction cu si ko sehlaw a hmasa bik ah biak hi bantukin kan sawmnak hna na rak ka cohlan piak i caan ṭha na ka pek caah kaa lawm tuk hringhran timi kha vun chim hmasa ka duh. I atutan hi UFC 311 kong kan vun ceih hlan ah khan ani kha January ni 18 si nan i peih ni he khan a vun i tong i mah kha kha zeitindah nangmah le na feeling kha vun um nang aa pai tuk mi na vun si peih aa pai ding mi na vun si khat le UFC a vun um he khan a vun i tong sual i mah kha kha na feeling te kha zafah ten vun ka chim ta lo mah hnu khan a dangdang pawl kha kan vun thok than te la. Se UFC 311 hi ka hngah sau ngai cang i thla hnih thla thum hrawng a luan cia mi khan ka rak hngah cang i mu zoh ding zong kha ka rak ngeih ngai. Asina baltin khat lei ah dothlennak ruangah paih kha kan tuah piak nek i paih zong kha hrial awk a ṭhat lo caah khan paih tu khan ka va kal hau natein paih a dih hnu hin main event cu ka zoh manh te men ka la dak te i main event kho main event le main main event cu ka zoh manh te ka la aten atutan cu ka ngeih ngai i atu zan kan ceih ding mi zong hi ka ngeih ka ngeih ngai ka te. Mm Si velo mah hlan ah pakhat te vun vun chim ta ning law he biak he UFC Burmese UFC ti page kha tuah i mah kha a page ah khan live kha kan thlah kho rih lo i mah ca khan atu tan ah hin hika lei zong ah hin kan vun i ruah deuhnak kha si a page te kha va zoh u law mah khan UFC kongkau tete kha Laiholh tein a chimnak le a ṭialnak zong kha um timi kha vun chim chap ka duh i mah kong kha cu a hnu deuh ah kan vun chim te lai ti atu tan pei kong kha vun kal ta usih law mah hehe naa pai lai ti kha cu kan vun theih cang na vun chim cang i ahote dah aa pai lai timi pawl kha middleweight le heavyweight a um lai maw ahote pawl dah aa pai kho lai na theih vialmi kha vun kan chim ta law. Si atutan paih hi Phun hnih nan ṭhen i middleweight le heavyweight. Middleweight kha pawng 180 a tang an si lai cun kannih heavyweight hi 180 a cung. Cun min ngei deuhmi te ah heavyweight aa pai dingmi hi khoi Thawng Lian te pawl, Thangtu, Sang Lian Thawng te pawl kha an si hna i cun middleweight ah hin Ṭial Cung Thang zong aa pai lai. Ṭial Cung Thang cun Uk Lian Thang, Van Ceu Hmung te pawl i zapi nih cun theih deuhmi pawl khan si hna te. I tutan hi ṭhen hi an ṭhen lai a zoh cu a nuam ngai lai nain a pai dingmi balte hi zeidah kan lawh te hnga kan tam te hnga ma dik. Kum dang bantukin Khoi Rung Lian Ceu siseh Mang Ceu Lian, Sang Hlei Thang te pawl kha kan telpi kho lo i annih kha paih in aa din cangmi an si tikah Uk Ling Thang balte hi ni hi a pai kho ve men lo. I pathawng cu palian bau kan ti le te fawi nak an cun. Mm. A si tak pathawng tampi khi vun upai kho law a zoh zong khi a nuam deuh hnga timi kha mi tampi zong nih kan rak ruat cio. I atu tan nan i peihnak ding kha ahote tawlrelmi dah a si le zei dah a si ning si timi kha tlamtling deuh tein vun kan chim ta law kan duh ko. Si atutan hi Hakha CDF nih a tuahmi si. A fawinak in cun atu Hakha CDF nih khan a tawlrel dihmi si. Asina balte in paih rule kha cu WPC paih rule khan hman te lai. Kannih kha paih kha a phu in um ve tikah mu ka hin NAPC siseh WPC Chinland a paih te pawl kha um tikah khan mah chung khan WPC nih rule a hman tawnmi kha kan hman ṭhan lai. Cun kan tuahnak ding hmunhma hi Missouri State Missouri State. a si. Atu a fawinak in cun Laimi a tam deuh ar inn an cawknak hmun a si. Ar inn ti tikah sipuai tuahnak ar atu a zuami kan ti hna lai si teh arti te pawl ar te pawl a zuami hna kha mah pawl nih an um mah pawl an umnak ah khan si te lai. Si tak si tak. Pakhat UFC kong kan ceih hlan ah paih kong kan kal lio hin vun in hal lawlaw ko ning law Lai paih kongkau he nangmah he ti ko ning law na paih he zei ka ti lai atu hnu tiang zong hin na pai peng i champion voi tampi na si cang. Hi bu ah hin atu kan Lai paṭhawng cheukhat khi cu hei ti ko ning law anmah kha soiselnak a va cang hlah sehlaw champion an vun si tlawmpal khin cun paih khi an huam set ti lo. Mah khi mi cheukhat nih cun sung an ṭih ruangah a si hna zong khi social media le kan hei chim pah. Cun nang belte hi cu atu hi champion na si i Nagaland na paih hnu zong khan na tlun hnu zong khin na pai peng paih a um ah khin cun kan rak hmuh peng. I mah hihi zei lungput khin dah mah hihi na paih peng nupi zong na vun ngei ve cang ti hna kan theih family zong na buai pah ko lai rian lei zong na buai pah ko lai ti kha kan rak ruah cio. Zei ruangah dah Lai paih ah hin kan in hmuh khawh peng zei lungput in dah na paih timi khi vun kan chim ta law vun kan share ve law ka duh ngai. Sia pakhatnak ah khan atu na vun chimmi kha zei ruangah dah Lai paṭhawng pawl hi na paih ti lo timi kha mu. US ram ahcun keimah ka hmuh ning si a palh zong ka palh kho men nain personal issue si ngeih cio si. A tam deuh kan paṭhawng an paih ti lomi hi cheukhat ca khan cun gym kal hi a har ngai. Nupi vun ngeih cang hnu i fate hna vun ngeih cang hnu khin cun gym kal siseh cun paih lei in caan pek kha a fawi ti lo. Mah ruang hin a si ṭheo men na tiah ka ruah. I keimah kaa paih lengmang nak hi cu kei hi paih hi ka form ngai a fawinak in cun a ka sa paoh hi a form mi ka si. Kaa paih hlan zong khan bawlung tu a rak chui ngai mi ka si ve. I keimah zong hi hmailei cun caan saupi kaa pai kho lai ka zum ve ti lo. Kum hnih kum thum hrawng ka hei pai hnga. A ruang cu a caan pek a har tuk. Gym kal siseh rawl ei siseh cun a bikin mino caah cun tikan a har ngai. Tlangpal ca cun zan hna vah duhmi kan um rih si maw a cheu cu. Zan khuadei vun vah i a thaizing gym vun kal hna kha a fawimi si lo mah tik khan. Fawinak in cun sikan zulh hi a har ka ti le te mah kan an zulh lo ruangah paih zong an kal tak mi si min na tiah ka ruah. I cheukhat cu tumang ceu lian hna khi aa dinh mi khi keimah ka hmuh ning ahcun cheukhat paih a tuahtu pawl hi a cungah a lung a fahnak te um ṭheo ve men le ka ruahnak a mu. I tampi lo nain tampi cu chim awk ṭha lo mam ti khin cun lung te zong a ngeimi um pah. I mah ca hin a dik tiah ka ruah. I kan a dang pawl kha ka thei hna lo. Gym kal lo ruang a si ko men tiah ka ruah. E nangmah na paih biknak a ruang cu lentecelh a huammi na si ruangah a si bik ko rua na vun chim ding ah khin cun. Lentecelh hi ka fuam pah ve. E paih zong cu kum khat ah voikhat voihnih tuah lawng hi sa khan. Si si. I atu ah khan Mang Ceu Lian kan champion pakhat a simi aa dinnak a ruang hna zong kha na vun chim i mah khakha zei kan ti lai paih tlangtla le paih rul kongkau tete a tlamtlin deuh lo ruang hei ti ko usih. Kei zong ka rak hmuh ve ko. Mah a rak post mi te zong kha mah kong he pehtlai khan vun in hal ning law atu kan Lai paih khi a tlamtling deuh lo in ka hmu ve. Keimah zong nih ti ko ning law lentecelh hi na chim bang khan a zoh hi ka huam ngai lentecelh cu ka thiam ve lo nain ka celh peng ve nain khi kan nih pawl caah khin cun chance a um lo ti ko usih. I ka hei chim duhmi cu kan Lai paih hi zeitindah hinak tlamtling deuh te le hmailei ah mino nih tam deuh tein kan i peih duh khawh nakhnga zei hi dah kan chambau tiah na ruah bikmi si maw? Aa paimi dirhmun na si cun Nagaland zong ah khan kan kalṭi hna i an i peih ning a nuamh ning ti ko usih khi a professional ning khi kan hei hmuh ve. Mah khan zei khi dah kan herh timi te khi vun kan share law ka duh ko. Atu he UFC kong kan chim lai khatin an peih kong kan vun chim i ka tha tho tuk sual i vun kan let law ko mah kha. Oh si keimah ka hmuh ning ahcun kan Lai paih hi a ṭhanchonak ding ahcun paih rule hi rule a fawinak cu phung kan ti seh a phung rule khi ṭha tein kan ngeih khawh a hau tiah ka ruah. Tahchunhnak ah paih kan tuah tikah mah rule kan ṭial ciami kha let ti lo ding in khan mah rule kan tuahmi kha ṭha tein fek tein kan zulh khawh kha biapi ngai. Cheukhat cu paih tikah i ṭatnak a ngeimi zong cu an rak ve mu. Khua khat le khua khat i ṭanhnak tete um mah ṭanhnak thlah duh lo lawngah paih rul kha hrawh hrawh i a ṭanhmi pa cu a ṭanhmi pa cungah hmak pek te pawl kha a hmangmi kha kan um ṭheo. I a zate cun si dih lo eh. I hei chim duhnak cu cun mah pawl khi tam deuh cu si ko rua tiah ka ruah. I a ṭha bikmi cu paih rul ṭha kan ser khawh hau. Thleidan thleidannak kan ngeih lo hau bawl chungah paih aa paitu zong siseh paih tlangta a ṭuantu pawl pawl zong nih thleidannak kan ngei lo ah a ṭha. Mah mah kha ṭha tein kan zulh khawh si kan Lai paih cu a ṭhangcho ko lai. I paṭhawng tampi cheukhat paih duh lomi zong hi mam tuk ruang ah mu pakhat pahnih an um an chim awk ṭha lo e. Mm mm. A si bak. Ngah ko. Si atu na vun chimmi kan Lai paih khi ka vun zoh ve tawn i WPC an ti. Organization a tam ngai i kan peirul pawl nih khin le tlawmpal tein a vun i dang pah fawn hna cu mah tikah khin aa paimi zong khi nan vaivuan pah khin ka vun hmu i mah kha a biapi ngai ka ti. Cun pakhat te sorry rak ka thei cim law ka cumpi pah i kan Lai pei ah a professional lo ngai ka timi pakhat a um i a hme tuai te si ma cu mi cheukhat nih cun a zei ah khin nan hei rel men lai lo nain kan i peih lio ah khin announcer phunphai in an rak au i khah i la cang u khah nan i la lo tiah hnachet ngai khin an au lengmang. Cun a lenglei khin rul hna khi mah ti cun si mah ti cun si te i peih lio pi hna khin an chim lengmang ka thei. Mah khi khi atu vawleicung level lentecelhnak ah khin zoh law khi bantuk an au khi kan thei bal lai lo. Nakalen hmanh ah khan an au lo cu tikhan an au lo i commentator phunphai khin a leng khin loudspeaker khin an au tuk hna an chet tuk. Mah nih khin aa puai aa paimi khin hna an hnawh hna maw timi khi vun in hal ka duh pakhatnak cun mah khi khi teh um ti hlah sehlaw tahchunhnak ah tuchan ah pay per view in zoh dih si cang i a tampi nih cun mah ah khin commentator a ṭha taktakmi ti ko usih chimrel a thiam ngaimi nih khin atu UFC kan zoh te hna i commentator ṭha te an hlanmi hna bantuk khin pei a theimi le aa paimi profile a theimi pawl nih khin pay per view a zohtu caah comment khi pe hna sehlaw mah khi khin a ṭhangcho deuh lai i a professional deuh lai tiah khin na ruat maw zei bantuk in dah na hmuh ning sim? Si, atu na vun chimmi kha a ṭha ngaimi si. Makha Laimi paih tuahtu zong hi kan zulh awk a ṭha tiah hmailei ah ka hmuhmi si. Mah commentator pawl an um a ṭha tuk. Atu UFC khi tahchunhnak kan hei lak sun mu. Joe Rogan khi punghman a ṭhumi si lai Daniel Cormier tu bantuk mu. Si si. Zei e na te khan an bia an chim tikah khan ya na thong cang lo ya na tang lo timi khan chim bal lo. Si si. Pawl te kha kan hrial a ṭha. Ya cun paihnak bual chung khin minute caan ah kan pek ko e. Caan minute 5 kan pek ko e. Minute 5 sungah kan nan lak lo zong khan a pawimi si lo. Ya cun minute kham ko caah kan tluk sila tang ko kan hei kal kale. Mam tuk tete ya na lak cang lo la cang ngat timi ne khan an au tuk hin cun a pa tu zong kha caan ah cun distract a kan tuah tiah ka hmuh. I cheukhat ca cun tahchunhnak ah a pai bal lomi pawl ca cun mate an au tik khan mi an lak hna e khatalei tu hna lak tek hna an lak ruang ah mu nak ka um thio tawn e ke zong ka rak pai ka kha ka rak tong bal ve a leng an au tuk kan lung kha a lau dih a pai ka mi ca chung khin cun khi paih bual chung i ke lamh timi khi a har ngai ve cu mati a leng le vun au hnawh tuk khin cun thinphannak ruangah a sungmi tete zong an tampi mah kha a ṭhat khawh cun hmailei ah au tuk lo in khan a herh tuk a herh tuk lomi khi chim lo a ṭha tiah ka ruah. I a herh deuhmi kha chim i tahchunhnak ah anih aa pai mah pa cu a khua ma cu si ka ka sin ummi si te pawl kha chim deuh uslaw history tu kha a ṭha lo tiah ka ruah. Sibak atu na vun chimmi kha saupi ka rak ruah cangmi si. E, kan i peih ah khin a hna zong a chet ngai cu a zohtu pawl caah khin maw hna a chet ngai i khi a cheukhat a aumi khi cu a aumi tu khi zuri an lo cang cu. Mah tikah khin aa paimi khi kan feel kho ti lo ka ti lai cu. A zei bantuk technique dah a hman lai tiah kan rak bawh lio ah tahchunhnak ah Rung Lian Ceu he nan hei i pai hnga maw? Nan i peih lio ah khin Biak Hmun Sang nih zei technique dah a hman lai kan ti lio kha la u la u a vun kan ti ah khin cu a vun ti ah khin mipi hna khi kan vun lau lehlam cu khi bantuk khi a vun si. Mipi caah cun a khi zoh a nuam lo aa paitu ca zong ah zoh a nuam lo ti kha na chimnak khan a vun fiang ngai i hmailei ah cun mah khi kan remh a hau ko tiah kei zong nih ka ruah peih i peih hi kan tuah peng ahcun i pakhat te peih kongkau ah khan nai ah khan zei khoika dik interview an in tuahnak se ka ka vun fiang ti lo Mah ahcun chikkhat te ka hin hna a chet rua ka ti nan rak thei kho dik maw? Ka thei ka thei ka thei ka. Hmailei ahcun paih hi kan tuah kho men ti lai lo ti bantuk na chim kha ka theih. I zeitindah na hmuh taktak ning mah hi atu hnu kum 20 30 ah hin nan nih pawl hi cu zeiti lam hmanh khin nan i pai ti lai lo cu mu. Mah khin paih bual hi Laimi nih kan tuah kho ti hnga maw hei ti bantuk pawl khi na hmuh ning taktak khi vun ka chim tuah. Si, a fawinak in cun khoi vun chim ahcun paih a duhmi pawl hi Laitlang i tlawmpal te rak ṭhang deuhmi pawl hi kan si. Atu mah a ṭhangmi pawl kha US kan rak phan i US kan phak hin kum hra kum te kha ṭong kan hei si te. Atu kan ṭhang i kan vun i pa i kum 30 kan neih pah cang hna. I atu hnu kum li kum nga khin cun 34 hrawng kan hei si ve cang hnga. Mah ti khin cun paih awk kan ṭha tel lo. A ruang cu thil thil kha kan tuah duhmi tete kha tampi um ve cang. I mah kan nau le pawl US a ṭhangmi pawl khi Lai paih khi an fom lo. A hlan lio paih le atu tam paih kan compare a zohmi zong an let an tlawm tuk cang. Cun aa paitu zong kan tlam kan tlawm tuk. 2014 game ah ka rak paih ka na kan paih ma tang aa paimi khi khi an rak tam tuk line hmanh khi an rak line up i mah khin khi an rak tling lo. Cutluk zum paih khan rak duh. Na kha a zor thluahmah atu cu zatlang aa pai dingmi khua an um ti lo i kawl chom an hau mu. Mah dirhmun dirhmun kha kan phan cang i keimah ka ruahnak ahcun paih hi cu a hei nung ko hnga. Asinain belte a sunglawi ti lai sunglawi ti lai tiah ka ruat lo. Gym zong kan nau le pawl hi an kal ko. Asinain paih lei ruak hin an kal ti lo. Body building industry lei deuh an kal cang tikah paih khi cu an fuam ti lo. Fawinak an cun mu a dang len sport te kha football te pawl bawlung te pawl MMA lei kha a kal deuh men an si cang i Laitlang lei belte cun a va ṭha tuk ko hnga. Asinain belte US ah hin cun atu hnu kum hra ahcun a palh zong palh ko men aa paimi hi an um lai te ka ruat ti lo. Pay per view hmanh hi zuar awk a tlak ti lo. Keimah ka hmuh ning si ma kha. Mm A si bak aa paimi nih a dirhmun khi cu nan theih cem lai i atu ah zei bantuk dah paih dirhmun a phak cang ti khi cu mu a lenglei kan in hmuh hna zongah khin lungre thei ngai cu paih pakhat khat an vun tuah lai kan ti ah paṭhawng khi heavyweight ah pathum li nan hei chuak ti ko usih. Si si. Min ngei deuh le bang khi cu pahnih khat taktak khi nan vun si cang a chuakmi khi mah khi khi vun si. Bia lakpi ah mah te ko. Cun paih hi insurance zong um lo cu a fawinak an cun a paimi hi insurance kan ngei lo. Paih a tuahtu zong nih insurance an chia lo. Tahchunhnak khondennak um ahcun US cu sizung man kha a fak tuk. Kut hna khi a sul ahcun a thong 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 kha thong 20 a dih. 2019 ah Dallas ah kan rak pai kan hawipa hi a kut a kiak. Thlaruk chung rian ṭuan lo. I rian zong ṭuan kho lo, bill zong pe kho ti lo, mah dirhmun kha a phan. I paih tuahtu zong nih laksawng pek zong tong laksawng zong an pe ti lo. Hi chim duhnak cu a fawinak in insurance zong an tuah lo tikah a life kha thlaruk chung kha fak tuk in a um. Kei chim duhmi cu mah pawl kha si. A dang organization tahchunhnak ah MMA insurance kha ṭha tein an pek dih hna. A fawinak cun mu kan i Lai paih cu mam tuk um lo tikah khan pawcawmnak ngaingai zong a ṭhat lo tikah kan nau le pawl nih khin an duh an duh an duh ti lo tiah ka hmuh. Mah ruang bik hin a si ko rua tiah ka ruah. Injury ruang hin mu. Mm mm. A si bak lai. Mah zong cu nannih ram ah khan cun rianṭuannak ram taktak kha si i cawm sawsawh kha ngah lo tikah a biapi takmi si. Mah mah cucu ka hei ruahnak ah khin mirum pakhat nih kan Laimi chungin mirum pakhat nih khin zei kan ti lai organization phunphai khin tuah sehlaw paṭhawng pawl khi atu UFC organization bantuk khin mu contract in ngeihpi hna sehlaw mah ticun mah ticun tiah mumal deuh te khin phaisa tampi a va si lo zongah a min men pawcawmnak tling min men khin ti ko ti ko usih cu bantuk cun tuah kho sehlaw cu a thi lo deuh hnga in ka hmuh zeitindah na ruah ve? Si hmailei ahcun paih hi laksawng a tam sikin cun khi va paih awk a ṭha ko hnga mu. Asinain balte in pawcawmnak ngai tiang a chuah lo khin cun a fawi bak ve lo. I console ahcun game zong rianṭuanmi ka si. Tahchunhnak ka kut pakhat i hrawh ning law thla nga thlaruk kha a dam hlan cu rianṭuan lo kum le mah karlak khan na hlawh zeihmanh ka hmu tel lo. Na bill ka pek lai. Bawmtu zong ka ngei fawn lo. Mah tikah khan khatalei cun a fawi ve lo ma kha. A si lai, si lai. Har ngai. Cun pakhat mah lengah a biapi mi cu nan training hi si lai tiah ka ruah i gym hi saupi cu si lo tlawmpal te khi ka hei kal ve tawn i mah hmanh ah khin zeitluk in dah expensive timi khi ka theih i nannih paṭhawng kha bantuk i competition aa tel ding le bang nih khan cun protein nan eimi a si lai nan diet caan hman te nan tuahmi si lai cun kha nan expenditure zong kha a sang lai mah kha kha gym pawl khi ti ko ning law hika lei le khika lei khi cu aa thlau ngai lai mah kha kha gym i nan hmanmi nan caan nan hmanmi le nan tangka nan hmanmi le nan expenditure a chuak lei paoh khi ti ko usih mah khi khi zeitluk in dah a har timi khi zei bantuk dirhmun dah a si ti zong cu vun kan share law ka duh ngai. Si gym man hi cu USA cun a va fak tuk lem lo i mu personal trainer na hei hlan lo hin cun tahchunhnak ah khuai ka hin cun dollar 30 hi te ko thlakhat ah gym man hi asina bal tein aa paitu nih rawl kan ei mi pawl khi a man fak mi cu si. Tahchunhnak ah protein kan cawk mi siseh creatine te pawl cun rawl kan ei mi tahchunhnak ah America kannih lei hin steak khi cawsa ti khi steak an ti mah tia hrawng si mah pathum khin 50 60 mu chim ko lom kha mah kha kannih a pai mi nih cun voikhat ah kan ei dih e kannih heavy weight a pai mi tikah rawl kha tampi kan ei hau kan duh le kan duh lo zong khan ṭhawn duh khan cun rawl kha ei hau e va si zarkhat ah dollar tha ten rawl ei mi cun zarkhat ah dollar 400 500 cu a dih ko Asi. Har ngai te. Pai ruang e ma sa di kha mun ruang ngai lak song. Kha te cha tan lo hoi na pa tan lo. Pai chu ka duh tuk ve ko lai lai pa sa do tuk sa ve ka na te khan. Em he chun kan di mi le kan hmu mi kha tan lo tiah ka hei ruah. Thlakhat i dollar za 500 hrawng nan di ahcun thlathum training tuah u law. Zarkhat ah dollar 500 hrawng kan hei di i thlakhat ahcun a thong lai thong khat thong hi si ko cu. Oh, si si. A dih tuk. Si si. Mukha a dih ngai. A pai mi nih cun an theih dih. A si tak. Mah kong kha cu si hmailei zong kan peh ṭhan te lai tu hi minute 20 a liam cang i paih kong lawng kan vun chim na UFC kong kha biapi deuh in kan ceih lai kan timi si. Nan i peih kongkau kha si caan na ka pek khawh ṭhan ahcun hmailei ah tlamtling deuh tein i ruah ṭhan usih law ka duh ngai. Si atu cu UFC 311 kong kha kan vun ceih ta lai hi ka hin biak hi ka chim bantukin Burmese UFC zong kha atu e mah kha hmailei ahcun tlamtling deuh te khan kha page zong ah khan rak kan tuah piak lengmang te law ti kha ka duh ka rak zoh tawn i kei zong tlawmpal te lawng na tuah nain mah kha a ṭhahnem ngai kan nih pawl a huammi caah khin cun caan kan ngeih lio i vun zoh ding ah khin a nuam ngai. I atutan UFC 311 hi naa peih ni ah khan tuahmi si. I na chim bang khan main event le co-main event kha cu ka zoh manh ko lai na vun ti. I vun in hal ka duhmi cu zei nih dah zei ka ti la tutan UFC 311 hi an ngeihter bik na excite bik timi te kha hika hin card kha ka vun show lai maw screen ah khan mah kha kha ke card zoh bu te khan duh le na vun chim te lai i oh, sorry tunai ka card pawl kha vun tlau i a hnu deuh ah kan vun ti te ko lai maw? Okay, okay. Zei ruang ah dah atutan hi naa ngeih biknak a si timi te kha vun kan chim piak hmasa ko. Si keimah cu Islam le pa pa kha amin kha vun chim har pa i amin kha pronounce Sarupian. Kha tale pa hi te ko. Oh, oh, oh. Mah pa kha cu ka ngeih tuk lem lo an nih khi cu result cu a fiang pah ko te ka ruah i result cu kan hei chim te le Marap le Umar kha ka ngeih ngai mi si mah hna pahnih kha zoh a nuam bak lai ka ti. Cun a tang vun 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 ṭum ṭhan law Russian pa a min kha Spain so anih le min kha chim har pah te khan a ca vun zoh lo khan a har pah i mah kha kaa ngeih ngai. A ruang cu Jailton Almeida khi atu kum si lo sun hmai kum ah heavyweight champion si te la tiah ka predict mi si nih kha. Cun a tanglei khan a ṭum awk a ṭha lo te. Kar te A ṭha lo chikkhat tein maw chikkhat tein chikkhat tein rak ka hngak law vun ngah ko lai ka hin. tunai ah khan ka test ka tinak ah ka vun thlau sual i hika hin card kha ka vun langhter la mu. Okay, okay, vun langhter law. A fiang deuh men la. A tam. Na hmu kho ma? Chute. Okay, okay, ka hmu, ka hmu. Zoom ma ko tha ma? A tha lo ma he. Okay. Cun vei kha zoh nuam pah lai. A tha ko he. Kevin Holland le Netherlands pa kha The Reader te. Oh, Reader ma kha zoh nuam lai. Reader hi atu tan hin UFC ah zeitluk zeitluk dah that timi kha kan hmuh lai. A tuan deuh kha a check na te khan a check mi pa kha a tar pa mi si ve cang ka mu. Ground ground cu a thiam kan atin striking a chia ngai mi si. Atu tan hin Kevin Holland he a tei lama timi hi kem cu zoh ka duh ngai mi si. Kevin Holland he grappling cu a ṭha a ṭha tuk cu si lo. Anih hi black belt cu si ve jiu-jitsu ah. Sihmanhsehlaw anih hi striking ṭha mi si. Reader nih hin a striking hi a kham kho te lama timi hi mipi nih an ngeih cio mi cu si. Atu tan hin mah pathum fight khi zoh ka duh ngai mi si. Mm Okay. Velo in main event hi mu. Kan nih lei ahcun prelims hi kan zoh kho lo. Prelims kan zohnak hi cu zei kan ti la fir khi a hau a fawinak cun. Oh, Mi nih an thlah chinmi khi mah khi kan zoh tawn i natein main event hi cu India channel pakhat he hin Ten Sport timi he hin agreement tha ten an tuah i main event hi cu kan zoh khawh. I mah ca cun main event lawng he kan vun ceihpi ko lai mu. Okay, okay, si si. Main event lawng he kan ceih lai i velo he atu i main event i a hmasa bik an thoknak ding Holland le The Reader he tlawmpal te keimah nih ka hmuh ning ka vun chim ve la mu. I mah khan ka ruah ning kha na ruah ning a si lo ahcun mah ka zawn te cu ti khan duh le vun ka correct te ko law. Okay. I Holland le The Reader hi kei zong kaa ngeih ngaimi si. Zeicah kan ti ahcun The Reader hi One Championship ah khan double champ a rak si cang. I a bik in Aung La kha voihnih bak a rak tei. Back to back in kan ti lai cu. A middleweight taisawm a chuh, mah kho in light heavyweight taisawm kha a chuh ṭhan. I Aung La nih a rak tei lo tuk ning kha kan hmuh cio. Mah hnu khan The Reader hi a zeitluk in dah jiu-jitsu a thiam timi khi kan hmuh cio. I sinatein light heavyweight le middleweight ṭhiamṭhiam kha atu one championship i heavy Malakin a si rua ka te Anatoly Malakin ti maw si Russia lei min khi kan chim sual ahcun a rak kan ngaithiam u law kanmah rel thiam ning khan kan hei chim ko e. Mah pa nih khan a rak tei ngai knock out in a tei. I a sullam cu De Ridder nih khin takedown a tuah kho lo, a teng kho lo. I mah tikah khan a har tuk. I atutan hi Kevin Holland hi zei kan ti lai ground ah a ṭha lo nain striking a ṭha na chim bantuk khan i natein Khamzat he an i ṭhuat lio kha ka zoh i mah khan a hram thok lei ah khan a vun i kham khawh hnik dengmang Khamzat Khamzat takedown kha mu. I kha bantukin aa kham khawh ah khan cun De Ridder caah hin a har ngai lai tiah ka ruah i tutan hi anmah pahnih hi kei zong kaa ngeih bikmi pakhat a si. Cun De Ridder caah hin a tei ahcun hmailei kainak ding ah khin lam ṭha ngai a si tiah khin ka ruah i mah ah hin a vun in hal ko ning law na prediction ah aho nih hin dah a tei lai timi kha cun zei bantuk in dah fight a kal lai timi khi na ruah ning. Keimah ka hmuh ning a ti mah hna pahnih hi Kevin Holland le Reader hi zoh cu a nuam ngai lai. Kevin Holland hi ground cu a ṭha lo na batin ani hi a cardio ṭha, cardio ṭha, cardio mah fight hi round 3 a sa phone lai mu. Reader nih hin round hnih hnan round hnih round hnih a dih hlan ah a tei lo cun Kevin Holland nih hin cun round thumnak hnu ah knock out lo tiah ka hmuh. Abalte Reader hi cu ka zumh deuh tutan ah Reader nih hin submission in tei la tiah ka ruah. Na balten round hnih hlan ah tei lo cun Kevin Kevin Holland nih hin round thumnak a knock out ve lai. A ruang cu Reader hi a cardio tha lo. Nai tan zong a che kha a cardio kan hmuh ko le a khannak zong cu a ruang sing han dek. Ruahnak bantukin a cardio khi a tha lo. I Kevin Holland cu nih cu cardio cu phan awk um lo main event zong a cheh bal mi sang i rong nga zong kal bal mi si ve sang tikah i MMA hi cu tam deuh cu ground a thiam deuh mi hin tei si mu. Unless na striking kha that tuk lo khin cun Reader nih hin a tei ka la tiah ka ruah submission in tei la tiah ka hmuh. Si. Kei zong mah kha na ruah ning kha ka ruah ning si pah. Ziah tiah cun ground kha biapi tuk e tu lio a bikin tu lio MMA ti ko usih hlan lio kha cu kan hei thei lo i maw tu lio kan zoh lio ah hin cun grappling a thiammi pawl nih hin hmunhma an co deuh khin ka hmuh e. Kei zong tuan te ah submission in tei lai tiah ka ruah De Ridder nih hin khi round 1 maw round 1 round 2 hrawng ah khin a tei ko lai tiah ka ruah. E na chim bang khan a tei lo cicet ahcun a knock out si ve ko lai. Keimah ruah ning ah mu. Le pahnihnak he Darius le Moicano timi he mah pa mah he keimah cu ka rak i ngaih ngai ve. Ziah cun Moicano he atu lio lightweight ah kan zoh ngaimi pakhat a si. Ziah cun ranking ah tlawmpal ah a vun kai lai i tikhin zei kan ti lai a sangmi pawl Charles te pawl he Poirier te pawl mu silole a dangdang pawl he zong khin i ṭhua kho ding a vun si. I mah lio cun Darius hi cu hlan ah a ṭha tukmi rak si ve nain nai a donghnak aa ṭhuat ah khan a vanchia kan ti hnga maw? Kha bantuk pawl kha vun si. A tar zong tar pah ve cang. Mah hna pawl ah hin teh zeitindah na zum deuh i mah cun mah fight hi ta zei bantuk khin dah a kal lai tiah khin na hmuh ning si? Mah hna pahnih hi an kum aa khat pah ko ka palh lo cun mu Darius khi anih khi a sam hna a par te khin a tar ngai mi lo i si. Oh. So hope a ngei tuk ti lo. I ruahchannak khi a ngei tuk ti lo. Teinak hmanh teinak hmanh khi hmu selaw champion level cu a phan ding si ti lo. Cun Moicano hi lightweight cun grappling ah a ṭha bik pawl si lai. I wrestling hei si lo in grappling mun jiu-jitsu cun ṭha bik pawl si ni hi a striking zong ṭha mah pa hi a cardio zong ṭha. I mah hi cu Moicano nih hin submission a si lo cun knockout in tei le tiah kei hmu. Rong rong thum hlan na tei ka la. I Moicano ka zum deuh i betting cu hei tuah ning Moicano hin phaisa tam tam ngai ti ka chiah le. Namah le Si si. Namah le he betting te pawl ngah ve ma India ram hi illegal si ma legal ti si. Kan nih lei he a ngah lo. A ngah lo ti ning law betting company kan ti lai cu betting a tuahtu khi an um ka thei lo ka hlat lengmang betting hi ka tuah lai ka ti lengmang nain tuahnak khi ka hmu kho lo tikah khin illegal si ṭheo lai ka ti India cun. Mah hi betting kha na vun tuah pa lengmang tawn i tutan hi ta betting na tuah ko lo ma? Si keimah hi keimah cu ka tuah tuk lo natein khan keimah ka zumhmi pawl kha ka zuar. Oh. Kha dollar fang fan hin ka zuar i a duhmi te nih cun an hi ka cawk pah. Keimah khuama caan cun hi tuah pah ka natin crazy in cun a bet mi ka si lo. I customer ta deuh khin ka tuah. Oh. Mah cucu a hote pawl nih dah an in cawk tawn? Oh, Laimi in tampi ve ko. Cun Mirang zong kha an um pah. E, Mirang hi in zong ah cun ni cu betting an fong ngai e. E, Laimi zong hi an um pah ve ko. Vun bet a khin zoh vun bet pah cun a zoh khi a feeling te kha a dang em. Si si. Kan nih pawl cu betting kan tuah ning cu kan hawile pawl he khin mah hin hodah na zumh deuh zakhat na chia ngam maw ti hrawnghrang khi si ko cu. Si si si. Le maka hin pakhat kaa ngeih ngaimi pakhat um rih atutan cu Jiri Prohaska le Jamahal Hill timi hi champion ṭhing veve khan si cang light heavyweight ah khan. Mah hna he Khe Pereira nih khin a tuahto hna ning khe a fak ngai. A tei veve hna ti ko seh Pereira nih fawi tuk in i annih pahnih hi light heavyweight ahcun a ṭhawng bak veve mi cu an hei si ko. I annih pahnih hi teh zeitindah na hmuh ning si? Ahodah na zumh deuh timi kha kan chim ṭhan law. Vei mu Jamal Hill le Pereira a vuikhatnak na ka che ah khan Jamal Hill a van chia te ka ruah. Atu tutan hin a cheh ṭhan so ke Jamal Hill ka zumh deuh Pereira nak in. Jamal Hill a boxing ṭha bak mi si. E ground zong za ngai. E atu tan hin Jiri cu Jamal Hill nih a tei lai. Knockout in a tei lo hmanh ah decision in a tei lai. Jiri hi ani a cheh dan ka zoh tikah hin blind nih a chei. A chei khi a lungrang tuk a luh tik khan a swing khi a duh pawn khin a swing i mu anih hi cu a power ka tha bak ve ralrin ngai hau natin Jamal Hill nih hin IQ in a tei deuh tiah ka ruah thluak lei in mu cun experience zong an tei deuh la Jamal Hill nih hin cun Jamal Hill cu UFC um nak ngai cang pathong ha a thuat nak a tam ngai cang i Jiri hi UFC fight hi Pereira he voi hnih na thei cun atu Pereira a pupa khin voi khat si Dominic Reyes voikhat voili lawng aa chih cu UFC hin experience a tlawm ngai rih UFC ah mu. E tutan hi cun Jamal Hill hi ka zumh deuh. Nang mu ta zin na hmuh. Si tutan hi kei Jiri a ṭhuat nak hi ka zoh pah i te Jamal Hill zong ka zoh pah i Jiri khi na chim bang khan a lung a rang. Nain a technical ngai ko tiah ka ruah predict a har ngai ka ti a cawlcangh ning khi atu ah khin a mi a thongh lai ah khin maw atu boxer pawl an si ah khin cun Jamal Hill te pawl khi zei ka ti lai a kuttum khoika hrawng in dah a vun chuah lai ti khi predict khawh ngai si. Atu Jiri pawl hi cu a chuih la maw thongh lai ti hmanh khi predict a har ngai cu. Mah tikah khin Jiri nih hin kei cu surprise a tuah khawh tiah ka ruah early round ah hin maw tuan te ah hin. Ziah cun Jamal Hill nih hin zei ka ti la a ngamh tuk sual ah khin cun Jiri cu kha Dominic Reyes lak i a cawlcangh ning hna kan zoh ah khan cun Dominic Reyes hna nih khan aa predict sual ko rua tiah ka ruah. Kha bantuk phunphai khin a cawl kho tiah khin ka ruah i acun Jiri hi voihnih a sung cang tu hi Pereira le Pereira he khan sorry Pereira hlan ah khan hodah a rak tei kha pakhat a teimi um i. Kha tei tu tar pa te kha a min cu Clark Glove atu Pereira a coach pa kha rak tei mi si. Oh si. Mah kha submission in a rak tei. Cun nizan nai ah khan voikhat aa ṭhua ṭhan i teinak kha hmu ṭhan. Vai hen chei Dubai khan si mah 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 fight kha. Oh oh. Mah kha si. Atu tan ah hin kei Jamal Hill zong hi ka zum pah ko nain Jamal Hill hi a caan ah hin cun zei ka ti la aa dorh tuk ka ti la cu a cawlcangh khi Pereira he ni ṭhuat zong khan aa dorh tuk khi a boxing a ṭhami khi a hmang manh lo khi bantuk si caah khin Jiri nih hin a nam a nam sual ah khan cun early ah hin a tei khawh men ti khi ka hmuh ning si bet ning bet ding si ning lo cu a har ngai la mah hin cun. Cun mu pakhat atu ani Jiri khi Pereira nih fak tuk in voi hnih a knock out cang mi si khan. Atu UFC khi a tam deuh zoh law fak ngai in knockout a rak tongmi pawl khi a sau an khang ti lo. An A si bak si bak. An chin nih khin zei kan ti le a dirpi kho ti hna lo kan ti le cu. Mah atu Jamal khi a cheh lo nak sang ngai cang kum khat leng sang te atu hi khoi a donghnak ve a cheh mi ani kisa tha tin recovery a recovery cang te ka ruah. In Jiri bak in voi hnih a sung cang mi si tik hin a chin nih hin a celh hnga ma timi te kha ka ruah ngai mi si. Jamal Hill nih a thongh tik hin Jamal Hill a power hi a celh te hnga ma timi kha e a ngei cum ngai man ha fight pahnih hi nan keimah keimah hmuhnak ahcun Jamal Hill hin a tei te ka hei ruah. Siseh. Ka hin co-main event ah hin kal usih law mu. Kan tlai tuk nak hnga lo. Mah hi kaa ngeih ngaimi si. Merab ti ko si. A last name hi a rel a har tuk e. Merab le Umar hi mu. Umar hi a hmasa nangmah kan hal hlan ah tlawmpal te vun chim ta ning law keimah lei in. Okay. Mah hna pahnih he bantamweight ahcun zei atu ah hin ti ko ning kanmah lei India lei in mu zoh ngah hlah sehlaw pay per view bakin ka ngeihmi vialte in ka zoh lai ka timi bak si. Ka hei chim duhmi cu kaa ngeih tuknak mu kaa ngeih tuknak ah khin ziah tiah cun Merab he a cardio le a wrestling pawl khi ṭha tuk. Cun Umar he Khabib cousin a si i cun Khabib te pawl khi cu zeitluk in dah an train timi khi kan hmuh dih vawlei cungah Khabib nih khin discipline ṭha te bakin a train mi hna an si. An wrestling zong a ṭha, an striking zong a ṭha, all round fighter bak an si tiah ka hmuh hna. I mah ca khin kaa ngaih tukmi pakhat khi si. Mah hlan ah keimah nih ka hmuh ning ka chim hlan ah nangmah nih teh zeitindah mah hna pahnih fight hi na hmuh ning si vun i ṭhua hna sehlaw zeitindah a kal lai an i fight hi cun aho nih dah a tei lai ti na zumh deuhmi kha vun ka share hmasa law vun peh ve te la. Nan nih lei hi pay per view hi free si te India kha. India hi si aw a free ti ning law anmah ke company media company he khin agreement an tuah i free an thlah India cun. Kan nih lei cu mah UFC pay per view cawknak ding dakaw dollar 40 kan pek cu. A si lai si lai. Si na bia cu mun ker si la te. Atu tan ah hin zapi zaran nih zumhmi cu Umar hi si. Natein keimah UFC lei ka zohnak in ka ruah ning ka vun chim ve le keimah cu Merab ka zumh deuh. I a ruang te kha ka vun chim le Merab hi UFC aa chehnak a sau tuk cang. I history zong kha history ka cu ka vun hmat ṭha lo tiah record ka cu. Anih hi champion zong a cheh tikah khin a sung bal lo. Rong khat te hmanh an tei lo fawinak cun. Sean O'Malley he na che i rong khat te hmanh a tei lo a fawinak cun mu. Cun Sean O'Malley hlan ah Henry Cejudo. Henry Cejudo cu Olympic hmanh ah wrestling in gold medal hmumi si. I na hmuh ko nang zong nih Henry Cejudo mah tuk a wrestling a ṭham khi a fawi tuk an tei. I cun ho ta tei ṭhan ti cun Merab nih atu Russia pa Peter Yan. Peter Yan, Peter Yan striking pa tuk ṭhami khi mu a tei ṭhiamṭhiam cu. I Umar khi a fight khi kan zoh ahcun opponent pawl kha aa harh ngai hna. Cun a UFC record a tlawm mi anih kha. Sanhagen an cheh le khon zoh ma dik. Ka zoh. Wrestling in a kal a kal kho bak lo kho mu. Khabib nih striking tun kal wrestling kal hlah te ruang khan a thlen mi kha si. Kei chim dum Umar Umar nih khin Merab khi zeitin dah tuah le timi khi ka thei lo khi wrestling in cun dei lo timi khi zakhat zakhat fiang. E striking khin a hei kal le Merab khi cu an theih ko. A striking a ṭha lo natein a fight IQ ṭha tuk. A wrestling a ṭha tuk. I kem le ka ruahnak cu Merab nih hin wrestling in a kalpi le wrestling hin decision in tei le tiah ka hmuh. I Umar hi cu experience a tlawm deuh rih. Atu hun voi thum hrawng a cheh rih sama khin champion level aa cuh. I cuh sila a phu deuh rua tiah ka ruah. I atu Umar an pekmi zong cu a dang Merab khi a chehpitu an um lo caah khan an pekmi si tiah ka hmuhmi si cun Khabib le Islam mithmai zoh pa maw business ca zong khon a hei si le mah mithmai zoh pa khan an pekmi si tiah ka hei hmuh i kei min cun Merab nih decision nan tei le tiah ka ruah i nang man ruah na ka vun chim ve lo zeitin nan ruah? Si man ha pahnih he ka hin vun zoh law atu i kan chim cuahmah mi he hika ah Dvalishvili timi le Nurmagomedov tiah aa ṭialmi hi si bantamweight a kan zohtu caah khan vun fianternak ka vun tuah chinmi mu main event aa co-main event aa ṭhua dingmi kha an si. I keimah hmuh ning ah na chimmi kha si a hmaan ko. Merab Merab hi zei kan ti lai a fight IQ a ṭha ngai. A game plan pawl khi Cejudo lak i a cawlcangh ning pawl hna mu kan vun zoh cun O'Malley lak i a cawlcangh ning kan zoh ah khin cun zei kan ti lai zumh lo ding khi si lo. Cun Umar hi kan vun zoh ve ta lai i zeidang hlan ah Umar khi Sanhagen he khan an i ṭhuatnak kha ka rak zoh i na chim bang khan ka duh ning khin cun a cawl kho lo. Ka ruah ning in ti ko sih a fawinak cun a cawl kho lo. Natein adjustment a tuah ning khi a thluak ṭha ngai ka ti. Kha octagon chung i an i adjust khawh ning khi Khabib te team hi mu mah ah khin an sang tuk tiah ka ruah. Atu tan zong hi keimah ka hmuh ning ahcun Merab he hin an i tong lai i na chim bang khan wrestling ah Merab nih wrestling in a ṭhuat lai. Sambo champion le wrestling ah khi a sang tuk Merab cu mu a technique hrimhrim ah khin a ṭhuat lai natein Umar khi wrestling in a kham kho lai tiah ka ruah. A take down ko lai nain khi damage a tuah kho lai lo tiah ka ruah Merab nih khin. Damage a tuah khawh belte ah khan cun Mirap nih a tei ko lai nain damage a tuah khawh lai khi ka zum bak lo. A vun tengh lai nain a kham lai, an tho lai, tlawmpal an i strike lai, Mirap nih tengh a timh ṭhan lengmang lai i voithum voili hrawng aa kham khawh cang ah khin cun striking khin a kalpi deuh lai tiah ka ruah Umar nih khin mu. Cun vun teng tuk hmanh sehlaw adjustment khi an tuah khawh lai tiah ka ruah. Khabib te team nih khin khi plan dang khi an ngei ṭheo lai tiah ka ruah i mah zawn te ah hin Umar hi kei ka zumh deuhnak khi si. I mah khakha zeitin dik bet ding sining law cu na vun chim bang khan a har ngai ve mah hna pahnih hi cu mu. Umar le ve na cheih mi khan zo ma Kyrgyzstan pa an cheih mi kha atu Sanhekin a cheih hlan in cheih mi khan zo ko lo ma. Si si ka ka zoh aw. Eh, i mah fight kha na zoh ko le mah hmanh ah khan pakhat pa te kha a har ngai kha mu Umar nih khan. Si si a har ngai. Cun wrestler veve an hi si zong cu kho men mi si. Natein atu tan hin cun Marap nih hin experience le IQ deuh na tei le tiah ka hei hmuh ai mu. Atu hin a thusan ngaimi cu atu DraftKings betting company khi US ram i ummi DraftKings tam kin a theih bal ko le na hmuh pah tawn ko le. UFC zong khin an cuanter lengmang lai sponsor petu khin. Si si. Odd a pekmi khi a mak ngai cu Umar khi minus 200 leng bak a pek. An zum tuk kan ti le cu. E zeirong singa tam ka ruat i ka fiang lo. E UFC na an zo an zo ha lo man ka ruat pa tom ne. A te khan e ma Umar khi tam ni cun zakhat chungah 70 in khin Umar khi an zum atu khin a fawi nak an mu. Amak kai ve ya sin na Umar hi an zum an zum khawh hnga tam ke ka ruah i a phi bak a chuak lo. Asinain keimah Marap a fan zong ka si ve a fan ka suang ka ṭan mi ka si lo ni khan atu tan hin cun Marap hi a zeitin an tei na tem hi ka ruat i a phi a chuah kho lo. Natin striking ahcun Umar kha ṭha deuh nin chim bangin Amarap cu a striking a chia tuk zapi nih kan theih mi si natin a wrestling le cardio cu dok bak a ṭha ve lo mi si. Kem nih cun pasta chia ning lu Marap ka chia ko hnga. Asile maw velo kha kan vun hal ta tu la. Conference an ngeihnak kha a voikhat conference an ngeihnak kha mah ah khan pakhat nih chuak ngai simi cu Mirap kha thinhung ngai kha. Si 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 ka hmuh ma kha. Mah zawn kha mi tampi nih UFC fan tampi nih an hei timi cu Merab nih hin Umar hi avoid a duh. Ṭhuat lo bak khi a duh i tahchunhnak O'Malley he rematch a duh asilole Petr Yan te bantuk he khin i ṭhuat hmasa a duh ti bantuk khin an chim i a cheukhat nih cun Merab nih hin a ṭih an ti. Umar hi maw ziah tiah cun a title hi fawi tuk in a chuh sual lai ti khi a phang ti bantuk hna khi fans lei nih an chimmi khi um i mah khi khi ta zeitindah nangmah nih na hmuh ning mah kha na rak zoh ko lai. Si keimah ka hmuh ning khin Khabib le Islam khi Umar a hawi le pawl kha hei sin hna hlah selaw atu tan khin ot zong khi a kai tuk a kai tuk lai te ka ruat lo. Khabib mit hmai to deuh hin Umar khin a tei le te an ruah rua. Cun a ṭih timi zong cu an mawh ve lo khat lei in cun cun vawlei cung i UFC mu a ṭha bikmi Khabib Islam tang ummi si tikah cun ti lawng si ṭha ve lo. Cun minthang mi tang ummi si a ṭhawng lo ti cu pun ruahmi si i huham cu amah Umar a skill huham tu kha si lo in khan Khabib le Islam huham deuh rong khan si ko rua tiah ka ruah. Mah fan zong khan Marab nih a ṭih in timi khi Umar a ṭih tu kha si lo in khan Khabib le ve Islam a ṭih deuh a ṭih a ṭih in te duhnak kha si deuh min te ka hei hmuh ke min cun e cun aw a va ṭih a ṭih a ṭih a ṭih lai cu ka zum lo e experience zong a tei tuk ko e a ṭihnak hi ka hei hmu lo e mu natin atu tan a sung cun a fak ngai ve cun title defense a vui atu hi a vui khatnak si le te mah e defense man no e sung cu a fak ngai ve champion pakhat nih natin Umar a ṭihnak ding cu ka hmu tuk lo. Octagon octagon chung cun anmah pahnih lawng sang le dirpi ngei lo. Azin nan hei ruah ve mah ka zawn cu a ṭih ko tiah na ruat ma Marap nih cun. A ṭih lai tiah cun ka ruat bak lo zia tiah cun i ṭih um lo cu maw fighter pakhat a si cangmi top rank a simi cu an i ṭhuat cang lai cun a ṭih cu ka zum lo nain velo a si rua ka ti. Mirap nih hin cun ṭih si loin maw ka hmuh ning ka hmuh ning te ah Umar hi atu bantamweight ah hin cun Mirap ti lo ahcun a ṭhawng bik bak si ko. Keimah hmuh ning ahcun mu. Mah khakha Mirap duh ning ah khin cun rak ka dinhter deuh hna seh ti khi a duh. September thla bak ah atu kha a lak kha mu. September thla ah title a lak i atu hi khoi thla thum thla li lawng si rih January si cu mu. Mah kha thlaruk hrawng khi champion pawl i din an caan an pekmi thlaruk hrawng tal khi i din phot ning ti duh. Mah khan mah a vun i din ah khin velo si lai cu mu atu Muslim pawl cu Ramadan an ti ma. Ramadan. Mah kha si lai Umar khi mah khan a thuak kho ti lai lo. E Umar thuat pi loin midang pawl khi thuan hna seh law mah kha a secure tuk ka ti lai cu. Umar a ṭhut ah khin cun chance khi zei ka ti lai a sunghnak chance a sang. Mah tikah khan champion khi saupi title vun ngeih deuh khi a duh rua tiah ka ruah i keimah nih cun atu mi tampi ruah ning bantukin Umar a ṭih tuk theng si loin maw tlawmpal cun vun avoid khi a duh deuh ko rua tiah ka hmuh. Mah zawt tiah khin cun. Na ruahnak ah zei ruang ah dah Umar hi title shot in pek timi hi na ruahnak ah zin nan hmuh ning si zei ruang dah Umar hi a pek colh timi khi? Mah kha question ṭha tuk mi si ziah tiah cun mi tampi nih Umar he a phu lo an ti lengmang cu mu. Zeidah zei ruang ah dah title an pek ka ti ahcun tihin si. Mirap nih khin bantamweight division kan zoh ahcun champion vialte a tei dih cang hna. Cejudo tei te a vun come back i Cejudo zong a tei. Cun O'Malley a tei, Peter Yan a tei, cun Marlon Moraes a tei, cun pakhat hodah si cu Brazil pa featherweight champion si cang mi kha McGregor nih a knock out mi kha. Aldo. Oh, Aldo zong a tei. Aldo. Vun tuak hmanh champion ma champion pali bak tei hna cu. Bantamweight ah a ṭhawng ṭhawng pawl kha. E cun Umar nih khan number 2 rank Sanhagen kha tei. Tikah Sanhagen te pawl lawng kha an tang cang a ṭhuat lomi ah Merab nih mu. An nih pawl vun ṭhuat ding khan cun ke a excite ti lo. Bantamweight division kha mu. Merab ṭhutpi ding khan an nih hi vun ṭhua seh vun ti ding ah khin a zoh nuam ding mi hlei khi um lo cucaah UFC lei nih hin atu Nurmagomedov a vun si ve fawn i mu khat lei ah cun min ngei MMA ah cun min ngei an si cun amah kha kan vun zoh tikah excite bikmi pakhat a vun si tikah khan an pek ko rua tiah ka ruah i kei cu atutan title fight an pekmi hi cu a phu ngai ko tiah ka ruah. I keimah ka hmuh ning ah mu mah ka zawn te khan Merab khi UFC nih khin champion a si khi a duh bak lo. Yang mi cu ani a fah khi a boring tuk cu. Si si. Goram Press cun zoh fawn lo Merab khi a nak cun. Kha mit na cu hi ngasa ne an hei tha deng ve nga chapo bi tak i chim slo. I ma ma tak khin Merab a fight khi ticket a cawmi an um tuk an um tuk an um tuk lo a fawi nak an cun. O'Malley a hei cheih ca khin tam deuh cu an va cawk mi si na te kha. I mah rong khin mah atu Khabib te an naupa khi atu Umar cu Umar khi champion si selaw ticket tampi an cawk lai hmailei ah business ah a ṭha tuk UFC caah mah rong hin a si pah rua tiah ka ruah. Merab khi rannak in sungzok si tem hi UFC hin a duh peng. Sterling zong khi cu atu a fah khi a boring tuk khan an duh bak ko UFC nih zeitindah a sung le a sung le timi lam khi an kawl peng le i atu ah Pantoja zong khi cu atu Joshua Van Ten weight flyweight division khi mu. Si si. Pantoja fight khi boring ve so ma khan UFC nih khan ma pa hazi tik a sung na tem khi a bawh peng mi hna si Pantoja. Cun ani division khi a hme min ka mipi zong khan se un sa tuk lo mam tuk min ngi tuk min salo khan cun ma rong khan a si rua tiah ka hmuh yam ni cun. Dana White rap khi a duh tuk a duh tuk lo. Na chimmi kha kei zong ka pom bak mi si. Atu Merab khi aa ṭhutnak kan vun zoh ahcun maw a tei ning khi unanimous decision ti deuh lawng te khi an si la. Knockout hei ti pawl hna zong hmuh ding a um lo. Khi aa ṭhutnak khi zoh usih law a take down hna lai, voi hnih khat a thongh hna lai, a tlaih hna lai i ground control deuh khin a kal ka ti lai cu. Si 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 si. Bantuk deuh khi si tikah damage tampi nih le a tuah fawn lo. A boring kan ti lai cu. Mi tampi nih zoh. Business ca cun a chia ngai. Oh, mah mah kha kha si. Zoh kan duhmi cu thisen chuah le i thong i knock out pawl khi si ko cu. Mah cu si mah cu si. Mah kha si na vun chimmi kha khatlei ahcun a hmaan ngai i Umar he champion a vun si ah khan cun UFC pawl cu Dana White cu aa lawm bak ko lai. Aa lawm ko le atu vei khan a zoh ma Belal le vei nak cheh lio kha Leon Edward Ka zoh ko. Ma kha Dana White nih khan a belt kha a chiah a chiah cu mu Belal a tai cungah a bin phai khan a zoh ma Belal khi champion as kana ten security hmanh nih ko champion sin thei lo cu Oh oh. Joe Rogan nih ho te sin den lut rik lo kha ma tu nak kha Belal ta pawl mu Marab ta pawl khi an level khi khat kan tel cuma popularity le in khi mi nan thei tuk hna lo kan tel cu ma te khan UFC nih khan a rem tuk hna lo mah pawl khi a foi nak an cu nan zo cu no mai lai va boring hmanh selaw a fight cu ka ngei ngai tutan cu wrestling in che zo no mai cu grappling tha ve mi cu grappling Oh oh. a chia tuk min che khan ko boring ko cu. Mah kha si wrestling a thiam mi veve i ṭhuat khi A boring bak lo nai ah khan Sterling le Russia pa atu a min ka vun philh cu oh mah pa i chunh hna kha wrestling bak sinan zoh a nuamh ning cu. Ma kha se grappling tha ve mi chi zoh nuam tuk. E tha tuk mi le grappling a tha lo mi che tu khan grappling tha tuk mi a tei tuk a boring se. Ah kan chim peng ahcun mah hna pahnih kong hi chim ding a tam ngai e kan lanhtak rih lai e. Hika hin main event he um main event he chikkhat tein ka vun langhter ta la maw? Main event he Makhachev le Sarukian timi hi si. Si. Mah hna pahnih hi kaa ngeih ngaimi cu si ve ko kei ziah tiah an rak i ṭhua cang. An rak i ṭhua cang i mah an rak i ṭhuat cu Sarukian kan timi pa he a voikhat UFC aa ṭhuatnak si debut a si. I kum 22 lawng si mah tan ahcun i Makhachev nih a rak tei. I atu tan ah hin cun kum 28 ka si cang. Tampi in ka ṭhangcho. A hlan i na ka tuahto bantuk kha cu a si ti lai lo tiah press conference ah khan a rak chim. Mah hihi a hram lei ah khan cun na vun chim pah hruhral cang nain zeitindah na hmuh ning si? Fight kha a cu hlan bantuk in maw kal ṭhiamṭhiam lai, zeidah aa dang deuhmi um lai maw? Ti le na hmuh ning te kha prediction kha vun chim ṭhan ta law. Atu tan hin keimah ka hmuh ning ahcun Islam nih hin a knockout lai tiah ka ruah. Islam hi wrestling lawng si loin striking hrim rak ṭha. Nate Dustin Poirier he an i cheh kan zoh khan theih ka le. Dustin Poirier khi boxing tha bak mi si mu. A thi chuah dih ko cam hai a duk dih khi. I mah i kan hmuh mi cu zeitluk in dah Islam khi striking rak ṭha timi kan theih. Amah a ke hlan ah khin a striking khi a rak seh chiah lo lawng khan wrestling dong na kal. Atu Volkanovski siseh, Volkanovski te hna cu featherweight ah striking a ṭha bikmi rak si cu. Mah zong kha knockout in te ṭhiamṭhiam cu mu. I mah khi step khin a striking deuh in a tei. Cun Oliveira zong siseh, striking deuh in rak tei ko cu an i cheh lio kha. A knockdown in khan a vei be a tei be mi si. Tutan cun Islam nih a tei ṭhan ko lai. A ruang cu a khan zong sang deuh, a ngan deuh fawn. Atu Islam te pawl khi a leng ah khin te an i cheh hlan ah khin kan kanmah cia deng ko an si. Khabib te hna cu 200 si Islam na 180 119 si cun nih khi an pawng an thla i 155 tiang an chia. I a thaizing ah khin pawng 20 hrawng an kai ṭhan. Hi chim duhmi cu weight zong kha sa fawn cun mah pakhat pa tu a cheh ding mi pa a min kha vun chim har deuh i a min cu kei hei chim lo opponent hei ti ko si law. Mah pa khi a ṭha tuk ko natein ka lung cu a si tuk lem lo. A ruang Oliveira an i cheh kan zoh tikah khan Oliveira nih a tei dih ngai tiah ka hmuh mah tan kha. I naked choke a tuah lio kha Oliveira nih a choh neng kha mu na hmuh ko lai. Oliveira nakin Islam cu ground ṭha deuh mi si rih i Thazaang hrim hin Islam nih tei tiah ka hmuh tutan ah. Oliveira zong thazaang a tei dih ngai cu maka si kem cu Islam deuh ko e nang man ruahnak mun ka chim ve lo. Mm Ka chim hlan ah pakhat vun in hal chap ka duhmi cu velo ah khan teh Oliveira he ni ṭhuat lio ah khan maw a cawk deng kha a cawk deng i mah kha kha Oliveira si loin Islam nih kha bantuk kan tlai sehlaw a chuak lai tiah na ruat maw? A chuak lo Islam nih cun. Islam khi annih khi Islam ti khabib te ṭih cu wrestling lawng that si loin khin submission hrim an thiam tuk cu anih cu. Nan anih atu a cheh dingmi bak cu submission a thiam tuk ka ruat lo. Wrestling lio si. Anih khi ve bantuk si atu Marap te bantuk si a wrestling a ṭha ko nain khin submission ngei tuk lo. I kem nih cun Islam nih hin rong ngal han ah a tei khawh men mi si. I kan decision te ṭhiamṭhiam te ka ruai mu. Cun champion cu atu phat pa nih khin teinak ding khin a tei ngaingai hau champion teinak ding ah hin UFC pa ko le close close decision zeitik hmanh a tei a tei um tuk lo e. Teinak a zuam taktak hau tutan ah. Si si. Keimah hmuhning cu vun chim ve ta ning law. Atu tan hi Arman caah hin zei ka ti lai hope a um tuk lo tiah ka ruah ve kei zong. Natein hmailei ahcun mu Islam he atu hi kum 32 si cang. A si maw ka palh kho men. Thum hnih maw? Arman hi 28 si. Islam he tuhnu fight he voi thum voi li hmanh hi aa ṭhua ti hnga maw lightweight ah hin cun amah nih hin cun welterweight ah hin kai a duh pah cang i belal um ruangah hin a kai duh lo si tiah a chim. I a vun kai khawh hin cun Arman he champion si dingah ka ruah ve mi si atu opponent pa kha mu. I atu atu tan ka hmuh ning ah hin an i ṭhuat hmasa kha ka zoh i Arman nih khan a ka surprise ngai. Zeimaw caan ah khan cun zei ka ti lai Islam kha a thluk khawh ve kha ruah lo pin mu. A thluk khawh ve i amah chim ding bantukin atu khi a vun kai ve ah khan cun zei ka ti lai zeimaw caan ah khin cun knock out hna khin MMA ah cun palh sual kan ti lai cu khi bantukin chance hna khi a ngeih sual ah khin cun a tei khawh. Natein atu gamrot maw si wrestling ṭha ngaimi khi lightweight ah gamrot lightweight ah oh oh gamrot oh gamrot he khan an i ṭhuai wrestling in mu gamrot nih a tei tuk wrestling an i ṭhuat ah khan i mah tikah wrestling i an kal taktak ah khan cun a tei hlei lai lo tiah ka ruah. Islam zong he mu e mah ca cun tutan hi cu kei zong nih 70% hi Islam ah hin ka chiahmi si. E natein MMA cu kan chim bantukin voikhat an i open sual in knock out khi a poimi si. Knock out power cu a ngei ve ko tiah ka ruah. E, Darius a tei ning kha kan hei hmuh lai mu. Kha bantuk kha si. Le pakhat a donghnak bik ah mah kong kha cu a hei tlamtling cang ko i pakhat te vun in hal chap ka duhmi cu biaruah zong a har i MMA fighter ah hin ahodah na uar bik mi si le na uarnak a ruang khi? Atu lio ka uar bikmi cu te Topuria khi si. Thei ko la me Topuria tu featherweight. Featherweight champion. A luan ciami kum hin khan predict rak tuah cang mi champion si te la tiah phaisa zong ka rak chia ma ban khan champion si lai tiah mu. Plus bak rak si plus 500 cu zumh lo takmi khi si. Mah pa champion si te la tiah phaisa zong ka rak chiahmi si. Te zong ka tei kan ka hei no ngai. Anih khi featherweight khin atu khi an tei kho te hnga ti khi ka ruat. Atu nate Sterling hnga chemi pa khin zeidah kan lawh te hnga. Anih khi striking lawng si loin khin ground lawng ṭha tuk cu ma pa khi. Gilbert Burns nih khin a chimmi cu Russia pawl he training kan tuah ṭi i hohmanh nih an thlu kho lo te a thah deng nai te wrestling in maw mah kha ṭha mi si. Anih kha tu kha Oliveira ha chet ding phun in ceih pah rua lightweight ah maw. Zei tak lawh te hnga i lightweight cu pawng zong cu ngan ngan deuh mi an si. Kei cun tu tiang ah cun Topuria tuk kuar mi cu an um tuk lo. Topuria hi kuar a hlan lio Conor McGregor a prime lio kha ka mitthlam hi cuang. Amah zong nih khin McGregor khi zei ka ti la a sing kho pah lengmang cu nai kha. Mah khan McGregor caah khan cun a kirnak chance kha um ti lo ti ko seh foinak cun mah pawl kha si. Ah na uar mi pa kha kei zong ka uar ngai. Zei ka ti la atu tan ah hin pound for pound hmanh ah khin kei cu ranking ah khin a sang lei an chiah ding si tiah ka ruah. Si si si. Featherweight ah khin mu Volkanovski number one si tawn mi hmanh kha mu number two mu si. Knock out bakin tei ko kha. Yeah, atu Max Holloway tana nih homan nih knock out lo mi man knock out ko cu hei chim duh mi cu. Zeitluk na kut khi power um. Ani cu striking long kha lo in khan a za atin a thiam di fight khi mu. IQ rong long tha e. Poirier tluk a thami khi mu an har sang lai UFC ah zeitak kan lo te. Siseh kan biaruahnak he caan a sau rua lo ka ti suimilam pakhat leng bak kai cang. E UFC kong hi cu a huammi nih kan i ceih ah khin cun ceih ding hi tam ngai. Fighter pakhat kong hmanh hi tu ah hin Demetrius Johnson kong hmanh khi i ceih usih law sau ngai chim ding kan ngei rua lai ti bantuk khi si. Vun tenh duhmi na ngei maw hmailei ah ceih cu kan i ceih ṭhan te lai. Khoi kan naupa Joshua Van kong cu vun ceih pah selaw UFC ani a cheih mi si ve tikah. Si. Atu kha ani kha March thla si na selo ma March thla Bruno kan an cheih le ma kha zo nung ma te lai striker tha ve ve min si. Mah kha na chim hlan ah kan vun hal ta lai keimah nih mu. Atu he Joshua khe flyweight ah number 15 a si ti top 15 ah kan um. Cun atu i a ṭhuatpi ding khi Bruno Silva kha 13 a um. I cun Bruno Silva aa ṭhuat Bruno Silva si ko lo maw? Si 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 Bruno Silva si. Bruno Silva aa ṭhuat hmanung bik kha Manuel Kap an ti ma? Atu i Kape Kape an ti ti. Mah kha Khi flyweight ahcun pay per view men ai ti ve mi bak khi si. Ah, si si. Manuel kha mah kha a rak tei lo. Bruno Silva nih khan striking khan a rak tei lo ngai. I an hei hmuh ning ah khin mu Joshua Van caah atu i Bruno Silva a ṭhuat mi hi a ṭha tiah na ruat maw? Cun Joshua Van caah a ṭha lo tiah na ruah zeidah na hmuh ning hmailei ah Joshua Van caah khin karhlannak a si tiah na ruat maw? Si, kem le cun Joshua Van hi mu duhsah ten kai seh tiah ka duh piak. Atu ya cun top 5, top 10 te an takha mi long tin si ve cang cu. Atu Bruno Silva khi va tei selaw amah zong khan a ṭha ngai. Cun a fight history te zong kha a tam lai i a record zong kha a ṭha le hmailei caah khan investment mah UFC ca zong khin Joshua Van khi invest nak ding a ṭha ngai tiah ka ruah. Hi tan khin Bruno Silva te khin cun top 13 12 fang an hei chiah ve cang hnga te. Top 13 a te khin cun 12 man chiah te hnga 13 dik. Cun Bruno Silva khi a ṭha ngai mi si ve. Kha pe khi ṭhat tuk ca tu ko Bruno Silva khi a tei ve mi si cu. Atu Joshua Van a rak chehmi he rak a chehmi Cody Durden kha na te a chehmi kha kha Bruno nih khan rong hi na ka rak knock out bak ve mi si. Si si. Ma pakha power ti nung ngai ve. Kan Joshua Van hi cun striker ve cun si le zoh nung ngai te lai. I Joshua Van khi striking cu ṭha deuh. Joshua Van boxing ṭha ngai cu nih khi striking cu ṭha deuh na belte power khan Bruno Silva khi a ṭha deuh tiah ka hmuh ka hmuh nak ahcun zoh an nung ngai te lai. Mah hlan ah maw tam deuh vun chim ka duh nain kan hal hmasa tuah la. Joshua Van striking khi zeitluk in dah rating na pek ning tahchunhnak ah 10 khi hei si seh law mu 10 khi maximum si seh law atu aa ṭhuatnak khi kan hei zoh peng ko i kanmah kan nau kan Laimi cu hei si kaw zoh lo awk cu ṭha lo i mah khin a body shop pawl hna khi Joe te pawl hmanh nih an fak ngaimi si cu. Zeitindah rating na pek ning si cun a striking khi na hmuh ning khi? Atu flyweight division ah cun striking a ṭha bik pawl a chiah rua nih khi keimah ka hmuh ning a maw. Kha pe khi ṭha bak ve. Na zoh lai tan kha ina batin ka napa Joshua Van kha 9 9.5 hong ka pek 10 ah. 8.5 asinak a ruang cu anih khi power tlawmpal te a tlawm deuh. A kum zong cu ngakchia rih maw vun upa le training zong vun ṭha deuh power ka ra ra ṭhan kho ding mi si. A strike a bak nih khi. Yok ka ruahnak leng a ṭha. Tu khi to law Joshua Van khi a tei deuh mi nak khi striking deuh ong cu. Israel Israel Adesanya bantuk si nih khi. A bak. A ground game khi ta zeitin dah an hmuh ning si nai kha aho he dih an i ṭhut ah khan Brazil pa he khan an i ṭhua rua ka ti. A min ka vun philh cang mah kha sorry Mexican pa he sphere an i ṭhut lio ah khan Chaires ti si rua mah pa kha check down hna khan a vun ṭhuat pa ke wrestling hna khan mah khin te a ground game khi Joshua Van khi a za pah ko tiah na hmu maw maw hmailei ah i chap deuh a hau ko tiah na ruah ning si grappling pawl hna khi. Tu top 5 tu kal tik ground game za that deuh hau te lai atu cu ground lo strike striker deuh he an si ve mu a ground game hi zeitluk dah that tim cu chim awk har ngai rih. Cun striking deuh in an fight khi kal defense tha ngai. Cody Durden nih take down khawh lo za tha bak tunak si defense cu natin offense kha zeidah lo theih hau ve. A defense tha bak Cody pressing tha bak mi si. Si. Ti a take down khawh lo mi kha mak ngai. E a defense tha perfect si natin amah take down pawl zeidah lo te hnga a fight lo e anih cu a kum ngakchia te rih e bright future ngei. Very bright future ngei mi si. Nai kha Cody Durden he ni ṭhuat lio ah khan Cody kha round hnih nak le round thum nak hrawng ah khan a ba ngai cang i Joshua nih khan zia a knock out hnga lo ka timi kha ka khuaruah har ngai mah kha amah khi hal awk ṭha selaw ka duh ngai zia mah kha knock out in na knock out duh lo ti khi hal ka duh knock out duh lo bak khin ka hmuh ko cu knock out khawh lo khi si lo tiah ka ruah khi zei ka ti lai mah khi khi nangmah nih tah zeitindah na hmuh ning si a knock out kho lo in maw na hmuh maw Joshua Van ah zei bantuk dah i fimkan deuh tein a ṭhuat bia si tiah na hmuh ning zeitindah si? Nih cun ararin deuh bia si tiah ka ruah. Yet cun tahchunhnak ka vun lak le Israel le Alex Pereira nih a cheh lio kha Alex Pereira kha a vui khat a vui hnihnak kan cheh kha a luh tuk ruang khan Israel nih khan a vun phomh than mi kha su. Si si. A ralring pah. Ita cun a luh tuk khin cun khatlei zong zeidara lai timi kha ruah a hau ve. I amah kha ralring deuh nak cheh si tiah ka ruah. I power zong kha tlawmpal te a chambau deuh rua amah mah zawn mu. Corridor in a chin ṭhat tuk bia ma sing dik. Aba tin Joshua nih khin fak deuh thong sula a knock out ko le cun a ba cang corridor in kha. I mah zawn khan cun amah kha ralrin deuh in a chih caah a si rua tiah ka ruah. Tam deuh cu mu. Si si. Atu khi Joshua Van record khi kan zoh ahcun maw UFC aa ṭhut hlan khi finish lawng te bak si cu. Si si. Fury ah khin finish lawng te si submission si lo le knock out ti lawng te khi si. Atu UFC luh hnu khin finish khi voikhat lawng ngei. Si. A dang khi split decision voikhat maw si voihnih ti bantuk cun a dang khi unanimous decision lawng te khi si a si rih i mah khi keimah nih ka hei duhnak cu sawm maw knockout chance a ngeih ah khin cun knockout khin tuah selaw mah khi record ah khin a biapi ngai fawn hmailei ah khin maw mah khi khi ka rak duh piak caah khin zei ka ti la a pam tuk ka ti knockout chance a ngeih i knockout lomi khi. Oh naten ani kha a kum nau ri e ngakchia te sri e mate kal kha ka duh piak ngai ko tu tiang ahcun ani cu koi kum 22 ma se 23 dah tu he. Mah hrawng cu si. Theih dingmi cu atu pahme pawl kan ti cu pahme deuh pawl khi kum 30 kum hnih hrawng an phak ahcun an thak ki dih cang ti si cu. Oh. Cun heavyweight pawl khi kum 30 thum hnih thum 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 din sir khan ṭhawn bik lio si ve si. Oh. As te khan khan na kan ma research an ve ve nak amo caan tial mi ah. So a ngakchia tuk le tu khin 26 27 khin ti nung te la. A chiah khin cun e ke champion tuhnak dirhmun hmanh a phan kho te le te ka ruah mi te. Hmalei try lo e. Aten ke cu mate a chim ka duh piak ngai ko patient ni ten a chim mi ka mu a ti ka cu tu na chim bang cun knockout rom khin cun hmailei ca a ṭha tuk lo nan ti ve a hman ve ko khat len cun natin a kum no ngai rih ko e kem nih cun atu a cheh ning te ka hei duh piak ngai rih ko ti te khan kum khat kum ke ve sala mo atu featherweight ani ke flyweight te flyweight knockout pawl um tuk lo cu ani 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 pawl ke an het rong ken power a tlawm mi long tam deuh cu e atu an mah flyweight khin Kazakhstan pa si a hmemi a ṭha tukmi um atu. Hmaithlam si a cheh ve te la power ṭha tukmi pakhat um i a min zong kan report ṭhan te lai hnu lio ah va zoh ve te. Zoh an zoh an nuam ngai le tutan cu cu Japan pa zong cu a cheh ṭhan ni cu nate Pantoja cheh pa bang ṭha tuk ko natin Pantoja kha Spain a ṭhat tuk caah si. Si si. Atu Joshua Van te weight ah champion a simi Pantoja kan chimmi khi zei kan ti lai. Atu dirhmun ah khin teh nangmah nih na hmuh ning flyweight ah khin kei cu a tei kho ding ka hmu hna lo atu ah khin a fawinak cun. Vei nih tei la khap khap pe nih khan tei la. Si si mah kha kha. Pantoja khi wrestling si lo cu jiu-jitsu lawng si. Si si. Kha pe khi a theih dong kho lo. Kha pe khi a power lawng si lo mah pa a rang tuk a cardio zong ṭha tuk. Pongan ko cun Pantoja nih tei lo tiah ka ruah in sun mu. I mah kha pe rak teitu pa te kha UFC nan chuah cu nih kha. Eh si si si. Nai kha velo ah brace ah khan aa ṭhut ka hmu brave an ti maw? Brave FC ti bantuk ah khin aa ṭhut e a pam ngai ka ti cu. Si ani kha UFC duh kha a duh tuk na ti khan a fight a boring tuk ai tu kha a zai lengmang ve ko social media. A si lai si lai. Uh, asile atu ka pe timi pa kha mu kei zong nih ka rak zoh ngaimi si cu ziatia cun a cawlcangh ning khi phundang Adesanya phunphai khi a lo ka ti ve le cawlcangh ning khi mah khi hmailei ah khin Joshua he an i tong te ṭheo lai tiah ka ruah i khi caan an ngei ah khin cun top rank in um peng ahcun mu. Ani khi a holh tam i mah pa khi ticket a sell kho phun te si ve. Si. UFC hin cun daih tuk ṭha lo ti mu nak mu. Holh tam zong ṭha cun ngamh san hau. Conor ke na zoh ahcun oh a theimi nakin a holh deuhmi nih khin phaisa hmuhter deuh ka si. Si si si. Ka si. Nan kan nih Laimi dirhmun cun a har pah mam tuk kha Laimi cu mam tuk tiang kha kan vei kho tuk rih lo. Hmani cun nia khappe khi Joshua hna tong kho te ma dik. Atu khappe khi top zat um nai kha te nu khan a vun kai. Lo song top 5 hrawng ah cun um cang rua ka te. Tu ke. Champion si Nain Pantoja oh sorry nai kha Dana White interview ka zo i Dana White nih cun ka pe kha title fight kan pe rih la lo ti. I title fight hlan ah khin voikhat hrawng cu i ṭhuat rih dawh si. I mah tikah hmailei ahcun Joshua he khin i tonnak caan ṭha um ngai tiah ka ruah i i ṭhuat hna sehlaw pay per view cu kal bak lai tiah ka ruah striker veve an si tikah khin mu. Si pay per view cu kal ngai tu le. Na tan zong kha Pantoja kha khoi 3 million thong pe hmu cu tam ngai. Si. 3 million. Mah kha ta na hmuh ding Japan pa kha i ṭhua hlah sehlaw a hmu lai tiah na ruat maw? Japan pa kha i ṭhua hlah sehlaw mu a hmu theng lo. A ruang cu Japan pa kha anih kha khatlei a champion nak si ve tak khan zapi nih khan zoh duh ko cu a fawi nak an cun. Japan pa khi a fight va zoh lo te a zoh mi million view lawng te si lai cun Japan ah min rak thang tuk ve. Mah lawng Dana White nih khan title shot a pek sawh mi kha si. A tei na ti cu a ruat lo cu Dana White nih cun natin phaisa a ruah caah khan a hei tuah mi kha si. Si Pantoja hi ho he dak nek si an pek te hnga atu kha pe ta lo dah kha cu a dang cu an i harh pah rih na. Brandon Brandon Royval te hna khan pe than te hnga ma dek voi Si nih pawl kha cu a rak tei tuk cang hna i zoh khi zei kan ti lai kanmah pawl hmanh nih khin kan zoh huam sasai ti hnga lo i ṭuan hna hmanh selaw mu mah pawl khi vun si. Joshua te pawl atu striker ṭha deuhmi pawl kha na chimmi Kazakhstan mi a si rua ka ti. Mah pa hna kha vun kai hna selaw flyweight ah cun mu kape te pawl he Okay, a excite ngai lai tiah ka ruah. Flyweight hi zei hi bantuk grappler pawl nih sau tuk an uk ah khin zei kan ti la a zoh dawh lo boring ngai cu. Mah cu si mah cu si ve khat len cun khan chim ka phan mi si. A bikin cun kanmah Asia lei nih cun kha grappling kan zoh fom lo cun a bikin Kawlram paih te an zual rua ka te comment pawl ka zoh tawn. Boxing an wrestle lengmang UFC. Mah cu si atu Ongla le Diridar an i ṭhuat lio hna kha comment pawl khi ka zoh i kan i a chuak ngai mah pa cu aa ṭhut ding si lo e thong a thiam lo e ai thi pawl. Hmailei cun kan ṭhangso ve te ko lai. Sisi atu he biak a tlai pah cang e mah le zong cu kan chim lengmang ahcun a nuam tuk ko. Vai ah Joshua Van kong a hnu deuh pay per view te kan ceih ṭhan te le cu. Si si. Atu an i ṭhuat dih khin. January 18 ah an i ṭhua lai nan mah zong nan i pai lai e. Mah dih khan caan ṭha um ahcun tihin bia kan i ruah ṭhan lai e review phunphai khi kan ngei te lai e. An i ṭhuatnak pawl kha cu video belte kha cu langhter ngah lo ziah tiah cun copyright an strict tuk UFC cu mu. Oh, si an strict tuk mah cu si. Cak khan rak kan theithiam u law ti te hin kan i tong lengmang te lai biak hi kei ka lawmh tuknak cu keimah zong hi bantukin kan huamnak tete khi social media ah ti ko usih hi bantuk kan huammi tete i ceihnak caan ṭha na vun ka pek ca zong ah khan ka lawm tuk i a dam te kan um ah khan cun hmailei zong kan i tong kho ṭhan lengmang ko lai tiah khan ruahchannak ka ngei. Si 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 vai kanmah zong hmailei ah Aizawl lei hong kan ra ve te le vacation phunphai ah. A sisehlaw kha a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hmailei tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Okay kha.